Alhamdulillah, alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Khatib memperingatkan diri ini dan sidang jemaah sekalian, marilah bersama-sama kita tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala tegahannya. Sesungguhnya insan yang bertakwa itu akan beroleh kemenangan dan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Nikmat Islam yang dikecapi selama ini seharusnya kita syukuri dengan meningkatkan amal ibadah bagi memperkukuhkan lagi hubungan kita dengan Sang Pencipta, lagi Maha Berkuasa, serta menjalin eratkan hubungan kita sesama manusia. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran ayat 103, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Yang bermaksud, dan berpegang teguhlah kamu semuanya kepada tali Allah dan janganlah berpecah belah. Mimbar pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk mengingati mati tanda keimanan. Muslimin, sidang Jumat yang dimuliakan. Manusia siapapun dia, cepat atau lambat pasti akan merasai mati. Berpisah dengan suami, istri, ibu, bapa, anak, sahabat, saudara mara dan sebagainya. Rela ataupun tidak, semua yang disayangi, yang dicintai, dimiliki akan kita tinggalkan. Melepaskan segala kenikmatan dunia dan kehebatan pribadi yang dimiliki hanya dengan satu tujuan, yaitu kembali kepada pemilik asal yang abadi. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ankabut ayat 57, Ba'da'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut tsumma ilaina turja'un. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, tiap-tiap diri sudah tetap akan merasai mati. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada kami untuk menerima balasan. Kita nak lari ke mana sebenarnya? Panjat ke tempat tinggi semanapun, dikawal ketat dengan pengawasan yang hebat dan canggih sekalipun, memiliki kuasa sehebat manapun, walau dimanapun kita berada, bila tiba saat dan masanya kita akan dijemput ajal, ia pasti datang pada waktu yang tepat dan telah ditetapkan. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah An-Nisa ayat 78, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah. Yang bermaksud, di mana jua kamu berada, maut akan mendapatkan kamu bila sudah sampai ajal. Sekalipun kamu berada dalam benteng-benteng yang tinggi lagi kokoh. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kematian adalah babak baru perjalanan manusia. Kematian mengakhiri segala-galanya di dunia ini dan bergerak menuju suasana baru yang sama sekali berbeza, yaitu kehidupan abadi tanpa syarat, tanpa protokol, tanpa rasa dendam, tanpa rasa sibuk melayan kehendak hawa nafsu,
malah tanpa peluang tawar-menawar untuk menikmati kehidupan itu. Alam pertama yang dituju selepas kematian adalah alam barzakh atau alam kubur. Alam inilah yang memisahkan antara dunia dan akhirat. Kita semua tidak boleh kembali semula ke dunia. Yang pasti kita akan menuju ke akhirat. Kehidupan di dunia hanya sementara, kehidupan akhirat kekal abadi. Sesungguhnya nikmat dan azab kubur termasuk dalam perkara sam'iyat, yaitu perkara ghaib. Namun kita wajib beriman dan meyakini kewujudannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan agar kita sentiasa memohon perlindungan daripada azab kubur, sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang menyuruh para sahabat mengamalkan doa berikut. Allahumma inni a'udzubika min azabin finnar wa azabin fil qabr, yang bermaksud, wahai Tuhanku, sesungguhnya aku mohon berlindung daripada azab api neraka dan aku memohon berlindung daripada azab kubur. Hadis riwayat Muslim. Jika di dalam kubur kita mendapat nikmat, itulah tanda bahawa kita akan mendapat kemudahan dan kebahagiaan di akhirat nanti. Sebaliknya, apabila mendapat azab, itulah petanda bahawa kita akan mendapat kesulitan di akhirat nanti. Sidang Jumaat yang berbahagia, kita perlu menerima hakikat kematian yang pasti tiba bila-bila masa, supaya kita dapat bersedia dengan bekalan akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada umatnya agar banyak mengingati mati, sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, orang yang paling bijaksana dalam kalangan kamu ialah orang yang sentiasa menghitung dirinya serta beramal sebagai persediaan menghadap Allah Subhanahu wa taala selepas mati. Manakala orang yang kurang bijak ialah orang yang sentiasa menuruti hawa nafsunya dan senantiasa berangan-angan kosong terhadap Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Tirmizi dan Ibnu Majah. Justru itu, perbanyakkanlah bekalan untuk menuju ke alam akhirat. Bersedialah bersungguh-sungguh dengan mempertingkatkan amalan agar kita tidak kehausan dan kelaparan di sana nanti. Jika kita sibuk mencari apa yang ada di dunia untuk persediaan diri, keluarga dan anak cucu kita agar tidak menghadapi kesusahan, penderitaan, penghinaan dan kemiskinan, mengapa pula kita tidak menyiapkan diri kita serta keluarga kita dengan amal ibadah yang tidak putus-putus untuk bekalan di akhirat, di alam akhirat nanti. Pesona dunia yang menghiasi kehidupan kita sekarang hanyalah permainan serta gurauan yang bersifat sementara. Harta yang dicari dan dikumpul akan hilang dan habis jua akhirnya. Pangkat, kuasa dan keturunan bukanlah milik yang kekal abadi. Berwawasanlah untuk kehidupan di dunia bagi menuju kehidupan di akhirat. Istiqomah dalam mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam mencari kebaikan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berdoa yang bermaksud, ya Allah, perbaikilah untukku agamaku yang menjadi pemelihara bagi urusanku, dan perbaikilah duniaku yang di dalamnya berlaku kehidupanku, dan perbaikilah untukku akhiratku yang kepadanya lah tempat kembaliku. Jadikanlah kehidupanku merupakan tambahan terhadap segala kebajikanku, dan jadikanlah kematianku kerehatan daripada segala kejahatan. Hadis riwayat Muslim. Muslimin yang dikasihi sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, mimbar sekali lagi menyeru agar kita menginsafi diri bahawa kehidupan di dunia ini hanyalah sementara, manakala akhiratlah yang kekal abadi. Antara peringatan mimbar pada hari ini ialah, yang pertama, kehidupan dan kematian adalah rahsia Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mengingati mati, alam barzakh dan alam akhirat adalah tanda-tanda beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji umatnya yang sentiasa mengingati mati serta bersedia menghadapi kematian. Dan yang keempat, lengkapkan diri dengan amalan kebaikan di dunia ini sebagaimana bekalan semasa kehidupan di akhirat kelak. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Ankabut ayat 64, A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa innad daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan ingatlah bahwa kehidupan di dunia ini meliputi segala kesenangan dan kemewahan. Jika dinilaikan dengan kehidupan di akhirat, tidak lain hanyalah ibarat hiburan dan permainan. Dan sesungguhnya negeri akhirat itu ialah kehidupan yang sebenar-benar hidup. Kalaulah mereka mengetahui hakikat ini, tentulah mereka tidak akan melupakan hari akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fayahuzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wal furqanil majid. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Shadaqallahul azim. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah bersama-sama kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan dosa yang selama ini kita telah lakukan, baik sedar maupun tidak sedar, baik kita suka ataupun tidak suka. Memohon ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi pada hari yang penuh barakah ini, pada hari Jumat ini, kita pasti akan diampunkan dosa kita oleh Allah selama kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang sampai apabila ditarik nyawa kita, ajal kita, bila mana Allah perintahkan malaikat untuk menarik nyawa kita, dan terputuslah segala hubungan kita dengan manusia, dengan Sang Pencipta, kita tidak boleh beramal lagi apabila telah masuk di alam kubur. Oleh itu, marilah sama-sama kita memperbanyakkan amalan kita, lebih-lebih pada bulan Syawal yang masih berbaki beberapa hari ini. Mudah-mudahan dosa yang pernah kita lakukan Allah Ta'ala akan ampunkan. Menangislah kepada Allah. Pasti Allah mendengar setiap rintihan hambanya. Pasti Allah akan terima apa saja doa kita. Kalau kita sudah sedar dengan apa yang telah kita lakukan, jangan pernah kita mengutuk atau mencaci maki atau menghukum mereka yang jauh sekali daripada kita. Seperti contoh, mereka yang suka melakukan maksiat, jangan kita mudah menghukum mereka. Mereka itu ahli neraka. Bukan yang itu diajarkan oleh Allah dan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi kita pimpin mereka, kita bantu mereka. Mungkin mereka tidak tahu tentang dosa, mungkin mereka tidak tahu tentang azab api neraka, mungkin mereka tidak tahu tentang azab kubur itu bagaimana. Kita yang mengetahui, kita sampaikan kepada mereka. Mereka juga saudara kita. Mudah-mudahan kita, ahli keluarga kita, ibu bapa kita, masyarakat dan khususnya di Malaysia dan di dunia ini, Allah Subhanahu wa taala sentiasa ampunkan dosa-dosa kita insyaallah. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa kedua orang tua kami ya Allah, dosa ahli keluarga kami ya Allah, dosa kaum keluarga kami ya Allah, dosa kaum muslimin dan muslimat, sama ada yang masih hidup atau yang telah lama meninggalkan kami.
Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Zal Jalal wal Ikram. Ya Allah, Ya Tuhan kami, sebelum Engkau menarik nyawa kami, mudah-mudahan kami sempat bertaubat kepadamu, Ya Allah. Begitu Engkau hidupkan kami dengan kalimat agung, kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matikan juga kami dengan kalimat agung yang suci ini, kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, berikanlah kami kesedaran atas apa yang telah kami lakukan. Berikan kami keinsafan dengan dosa yang kami telah lakukan, Ya Allah. Ya Allah, kami seorang hamba-Mu yang sangat lemah, yang mudah melakukan dosa, yang mudah melakukan kesalahan, yang mudah melakukan kerosakan di atas muka bumi-Mu ini, Ya Allah. Justru itu ampunkan dosa-dosa kami, Ya Allah. Ampunkanlah segala dosa kami, Ya Allah. Dosa yang sengaja maupun tidak sengaja, Ya Allah. Ampunkan dosa-dosa kami, Ya Allah, Ya Tuhan kami. Mungkin ada ahli keluarga kami yang telah lama meninggalkan kami. Engkau masukkan mereka bersama orang-orang beriman dan beramal soleh. Ya Allah, Ya Tuhan kami, sekarang ini masih lagi ada pandemik COVID-19. Hindarilah kami, ahli keluarga kami, jiran tetangga kami, dan masyarakat kami, dan tidak kira mereka di mana berada. Hindari kami daripada pandemik COVID-19 ini, Ya Allah. Ya Allah, mungkin di antara kami ada ahli keluarga kami yang sedang positif, yang menderita penyakit yang berat ini, Ya Allah. Berikan mereka kesembuhan yang sesungguhnya, Ya Allah, agar mereka dapat beribadah kepadamu dengan tenang, agar mereka dapat beribadah kepadamu seperti sedia kala. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana al muslimin al mujahidin fi Palestin. Ya Allah, Ya Tuhan kami, menangkanlah kaum muslimin dan mujahidin di Palestin, Ya Allah. Ya Allah, kami tidak mampu berperang angkat senjata ke sana. Kami mampu berdoa untuk mereka, Ya Allah. Berikan mereka kemudahan, berikan mereka ketenangan, berikan mereka kemenangan satu hari kelak, Ya Allah. Mudah-mudahan di Palestin sana yang berkuasa mutlak adalah agama-Mu, Ya Allah, agama Islam, agama yang Engkau redai, Ya Allah, agama yang Engkau sanjungi, Ya Allah, agama yang suci ini, agama Islam. Mudah-mudahan bertapak di bumi Palestin, dan tidak kira di bumi mana Islam sekalipun, mudah-mudahan Islam tetap tertegak di atas muka bumi-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.